Buenos días, niños. Es un gusto tenerles en esta mañana otra vez aquí. Vamos a cantar Si tú tienes muchas ganas de aplaudir. Y si tú tienes muchas ganas de conocer a los animalitos, ¿no es cierto? Vamos a hacerle en esta mañana canción para que se nos grabe el nombre de los animalitos y cómo son los sonidos de los animales. ¿Perfecto? ¿Estamos de acuerdo? Sí, ¿no es cierto? Si tú tienes muchas ganas de aplaudir, ¿no es cierto? Si tú tienes muchas ganas de aplaudir. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir. Si tú tienes muchas ganas, si tú tienes muchas ganas, si tú tienes muchas ganas de conocer a los animales. Si tú tienes muchas ganas, si tú tienes muchas ganas, si tú tienes muchas ganas de conocer a los animales. Muchas ganas de aplaudir. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir. Y si tú tienes muchas ganas de conocer a los animales, si tú tienes muchas ganas, lo vamos a conocer. Primero comenzaremos con la vaca que tiene cabeza y tiene cola. Y si tú tienes muchas ganas de conocer estos animales, si tú tienes muchas ganas, lo veremos muy prontito que esta vaca se llama la vaca Lola. También vamos a conocer que este es el pato que se llama Renato. También tenemos un perrito que nos dice guau, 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 ¿no es cierto? Muy bien, si tú tienes muchas ganas de conocer un chancho, si tú tienes muchas ganas, que este se llama un chancho. Si tú tienes muchas ganas de conocer que este es un gato, si tú tienes muchas ganas de conocer que este es un gato. Entonces ahora, mis niños preciosos, hemos vocalizado a los animales. Vamos a conocer un momentito de los gatos y después aplaudiremos, ¿sí? Este es un gato. ¿Cómo dice el gato? Miau, miau, miau. Tenemos un chanchito que nos dice oi, oi, oi. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir y si tú tienes muchas ganas de conocer cómo es este perrito que nos dice guau, guau, guau. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir y si tú tienes muchas ganas de conocer a Pato Renato. Este es Pato Renato. Y esta es la vaca Lola. Si tú tienes muchas ganas de conocerle a la vaca Lola, que tiene cabeza y también tiene cola. Ahora ustedes me van a decir, ¿qué es esta? ¿La vaca? Muy bien. Vamos a conocer el pato Renato, que nos pide un zapato. El perrito, ¿sí? Nos dice guau, guau. También vamos a conocerlo, que este es un chancho, que nos dice oi, oi, oi. Y vamos a conocer al gatito que nos dice miau, miau, miau. Y finalmente vamos a terminar cantando la cancioncita. Si tú tienes muchas ganas de conocer, si tú tienes muchas ganas de conocer a los animales, si tú tienes muchas ganas de aplaudir, si tú tienes muchas ganas de escuchar, si tú tienes muchas ganas de mirar, si tú tienes muchas ganas de sonreír. Muy bien, ahora lo van a hacer ustedes, ¿no? Si tú tienes muchas ganas, muy bien, lo han hecho perfecto. Ganas de aplaudir. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir y no hay ninguna oposición. Si tú tienes muchas ganas de conocer a los animales y no hay ninguna oposición. Muy bien, lo han hecho muy bien, mis niños preciosos. También vamos a hacer como nos dice la vaca.
La vaca nos dice mu. ¿Sí? No se olvidarán, para el día de mañana vamos a hacer de nuevo los sonidos de los animales. ¿Sí? Ha sido un gusto poderles tener aquí presentes conmigo y nos vamos a ir a casita. Hemos aprendido los nombres de los animales y cuál es el sonido. Y teniendo muchas ganas de aplaudir. Si tú tienes muchas ganas de sonreír. Y si tú tienes muchas ganas de conocer a los animales. Muy bien. Gracias, mis niños.